Chai! My people o, e don set. E don cast. As we dey talk, IG just dey zuzu. Area just dey like, eh? Is this for real? Na concerning Israel ex-wife o. Na ex I go call her now, because whether dem don really divorce legally, I no know. But Israel talk say dem never divorce. Even bride price, dem never return her. So na that one we don see the matter. So na still im wife. But at the time as we dey talk, the young lady don bring out update. The update don dey waka from different blogs for IG. According to her, my country people, e say she don finally say yes again. Hey! Oh boy. Una no hear wetin I dey talk. E say she, congratulations to she o, she don finally say yes again. I be say she don give her hand out again for marriage. My people o, comment section, no be anybody mate. Commenters Association, online in-law, dem say make e just stop there o. Dem no wan hear o. Abi na because dem dey clap for her. Based on Israel come too dey talk talk, na im make dem dey support her according to comment section. E say, but this one wey dem come bring so, make e let am be joke o. Say if really na true, say he just wan go marry another person when he never divorce Israel finally, never even return anything. Dem say make dem no hear o. How una see the matter, my people? Israel go kpeme. Blagadish. Enemy Israel no go fit take am. Already, the matter don dey tell on Israel. Una go see Israel recently when he attend birthday of our great prince. Una go, he no even get himself. Even IG blogger even talk about am, say Israel no dey happy o. This guy make something no go, you know, that kind thing. 'Cause Israel before, he go dey pop, Israel na hype man. He go dey that kind place now, so he go dey silagbada, you know, he go dey jump. Na him and the Very Dark Man wear the same clothes. Very Dark Man too dey, you know, dey in the social. But that of Israel, you go see am say, "Abba, this guy wound am for heart o." Una know some men, they are like that. Indeed, I no dey give wrong to any of them, 'cause I no dey there. But so far so good, wetin Israel don narrate, na some of us take dey judge. But at the time, me just know say nowhere this kind gbas gbos no dey. Based on Israel come too dey talk for online, na people come dey see am say, "Israel, you know, you are this, you are that." Na some of the ways wey some men dey fit take dey heal themselves. Because if not, una go hear say person kpai o. Yes, so dem say na two things dey kpai man for this life. If money matter no kpai am, woman matter go kpai am. Israel indeed love that young lady. As of now, when the young lady bring out update, whether na lie, whether na truth, he come dey talk o. To me, I believe say he just wan shake Israel mind some more. Yes. As far as say Israel don do him own last weekend, you use am do lelele for all platform, both Daddy Freeze and all. Na now the girl ready for am now. Una know, both of them probably they still dey in love, especially we definitely know say Israel still love her. But maybe the girl fit still love. I don't know. But the girl say he don see another person, no. He don even say yes to the person. Hey, online in-law, dem no wan gree, dem no wan hear. Dem say make just carry am go one side. Dem no make dem just, dem say dem count am join. Maybe she wan chase clout or she need attention to take dey influence her page. Dem say make dem just see am like that. If not so, dem say area go burst o, wahala go kpeme. Who no go go know. Now I dey go, my people. Congratulations to her o. Ah. What did you expect me to say? But to me, my opinion say yes. That one na clout chasing. She just wan do her thing. Indeed, e good o. She sef don dey the, everybody must blend. If you dey the line of this media, you no blend. Now you are your own. Last year, last week, yeah, Israel don talk, you know. This week, make she sef boost her page. She dey use am dey influence, and then she dey see her ego. According to her, for now, she never dey work like that. So probably she just see say her page dey quiet, internet dey quiet. What to do now? She burst out. As we dey talk, since when she carry the thing come and go see her page, go even some of the blogger wey carry the matter for IG, go see their comment section. Na engagement everything be now. Meanwhile, my people, make una drop una opinion whether she just carry dey talk or whether she just wan blow Israel mind. She wan shake him mind small. Or una really believe wetin she talk, say she don find love again. Make una drop una opinion. Make una no forget say she never just divorce finally with Israel. Finding another love just now and bringing it out again for internet. And there I come do. To me, I don't believe. She just wan shake Israel small. But even if she even find love now, to me, as a mature girl wey she be, because I say she mature and she dey educated, she no go just dey bring her come na, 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 na. Ah, make internet scatter am for am again. And you know wetin internet go even do am? Go see comment sections we dey talk. Dem don dey tell am say make dem no wan hear o. Make e just be say e dey joke. Guys, drop your opinion, pop in of a like and share. To me, I congratulate her. What to do? Israel, my brother, you go still move on o, 'cause this girl, I'm not sure say e go come again.